Hesin lítli Jógvan, sum verður kallaður upp eftir abbanum, gerst vónin hjá gamla Jógvani. Hann leggur allar tær kreftir, hann eigur, í at ala abba sín upp við søgum um hetjur í føroyingasøgu. Soleiðis fær lítli Jógvan eina tjóðarliga kjølfestu við teirri uppaling og frálæru, sum abbin leggur niður í hann. Abbin brúkar síni seinastu ár at stríðast fyri skúla í Dalbyrgi, tí hann meinti, at tað nyttaði lítið, at fólkið fekk nakað ræði, men ikki nakra upplýsing til at útinna tað. Her kemur heilt týðiliga ein rithøvundaviðmerking inn, tá ið tað verður staðfest: Tað sýntist longu tá, at vit í Føroyum ikki vóru búgvin fyri at nýta tað ræði, okkum var givið upp í hendur. Hugsa vit um, at Bábelstornið kom út í 1909, nøkur ár eftir at Føroyingafelag var farið í upploysn, í stóran mun vegna klandur, so kann hetta tykjast sum ein beisk rithøvundamerking til egna samtíð, har vantandi samstarv og vantandi upplýsing sambært honum uttan iva hava verið týðandi orsøkir. Lítli Jógvan fær lítla gleði av tí skúla, sum abbin seinastu árini stríddist fyri. Beistalevnaður merkir gerandisdagin í skúlanum, og niðurstøðan í skúlagongd Jógvans er: Tað var ein 7 ára plága við at stava og leggja saman eitt tungumál, sum hann aldri fekk greiðu á. Ein dagligur spiltur ómakur við at læra um ting, hann aldri á ævini hevði sæð ella kundi hava nakran ans fyri. Eitt ansdoyvandi slit við at læra uttanat um gýðingar og gudsfrøði teirra. Allar tær heimkunnugu søgur, abbi hansara hevði sagt frá, søgur, sum skuldu verið hin fyrsta byrjan til at lært fosturlandssøgu og síðani veraldarsøgu í skúlanum, tær vóru gloymdar ella soleiðis soknar niður í sálarbotnin, at tær ikki vóru fyri hond nú. Hansara barnasál var turrvisnað og lofnað. Og frásøgufólkið kemur til ta niðurstøðu, at hetta var úrtøkan úr tí skúla, sum gamli Jógvan hevði stríðst fyri og hevði havt so bjartar vónir um, fór at vera uppfostringarstyrkur fyri allan ungdóm og kanska serliga um hansara framtíðarvón, lítla Jógvan. Krauts skúlagongd, sum gjørdist veruleiki frá 1854, verður her lýst sum afturstig fyri tann tjóðskaparneista, sum Niels Winther hevði vakt í gamla Jógvani. Jógvan fær tískil á fleiri økjum sjálvur skyldina fyri, at úrslitið við tjóðskaparstríðnum verður, sum tað verður. Hann fylgir síni náttúru og ikki sínum viti og skili, og hann stríðist fyri einum donskum skúla í Føroyum, sum meiri brýtur niður enn byggir upp. Lítli Jógvan hevur arvað áræði og dirvi úr ættunum báðum, men trælalendi og matstrev eru eisini fallin honum í lut av giftunum inn í hesar aðalbornu ættirnar. Og hann megnar ikki at lyfta arvin eftir abban. Hann verður kropsliga merktur av, at hann yvirbløðir byrsuna, tá ið hann skal skjóta fyri brúdleypi hjá eini gentu, sum hann hevur lagt sínar ástir við, uttan at hon hevur følt tað sama sum hann. Hon er eisini dømi um eina nýggja tíð. Hon velur múgvandi handilsmannin fram um múgvandi bóndan. Jógvan endar í Danmark til at koma fyri seg aftur, og her hittir hann Gunnar, og teir gerast vinmenn. Gunnar umboðar tað nýggja ættarliðið av føroyingum, sum eru við at vaksa fram. Hann lesur løgfrøði, meðan Jógvan fæst við landbúnað. Eisini møtir Jógvan Helgu, sum fyrst hevur fjasast við Gunnar, men endar í føvninginum av Jógvani, tí Gunnar er eingin álitsmaður, heldur ikki tá ið tað kemur til kærleika. Jógvan kemur aftur í Dalbyrgi. Her fer hann beint undir at útvega sær landbúnaðaramboð, og hann veltir bøin við nýggjum amboðum og nýggjum hugsanum um landbúnað í huga. Eisini byggir hann nýggj hús til donsku konu sína, sum onga roykstovu hevur og sum er so fínt, at tað millum manna einans ber navnið Bábelstornið. Og í hesum navni liggur okkurt ófrættakent. Tann bíbilska hugmóðin logar uppi við heitinum. Jógvan skal skiljast sum rættur framburðsmaður, sum tó ikki megnar at vinna á afturhaldinum, sum hann møtir í bygdini og samfelagnum sum heild. Serliga mammubeiggin uppi í stovu eru honum boysin, bæði tá ið talan er um viðatgerð og skúlaskap. Helga roynir eisini sítt besta, men hon verður møtt við kulda og mótvilja. Og sama hvat hon roynir, bæði at læra málið og at taka upp siðvenju í bygdini, verður hon gjørd meira til láturs enn nakað annað. Endin verður, at hon vendir sær móti øllum føroyskum og krevur, at maðurin tosar danskt við seg. Tá ið tað ikki eydnast teimum at fáa børn, gerst hon eisini illa fyri sálarliga. Og eisini her kemur spurningurin um arv til sjóndar, tí í ættini hjá Helgu er sálarligur veikleiki, verður sagt. Tjóðskaparneistin festir í av álvara, tá ið lítli Jógvan fær vitjan av Finni undir Hamri, sum ferðast kring landið at savna undirtøku fyri einum blaði á føroyskum. Men Jógvan hevur sítt at dragast við. Tí Helga vil ikki vita av hansara tjóðskaparstrevi, og peningaviðurskifti, hann hevur havt við Gunnar, førir hann út í dokumentfals, so hann endar í lummanum á honum. Gunnar hóttir við at melda hann fyri falsan, og tá ið tað eisini gerst greitt fyri Jógvani, at Helga er vorðin við barn, so flýtur bikarið yvir. Tí veruleikin er tann, at eingin annar enn Gunnar kann vera pápi at hesum barni. Hann ger seg so álvarsliga inn á Gunnar, at Gunnar liggur uttan vit eftir álop. Av tí at Gunnar ikki kann siga, hvør hevur gjørt hetta misbrot, so verður ein annar maður mistonktur fyri illgerðina. Men tá Gunnar kemur fyri seg aftur, kemur alt fram í ljós. Um somu tíð er Gunnar á veg at flýggja av landinum við trolara, men í tí hann fer í bát sín, kemur embætisbátur um nesið at handtaka hann. Teir onkursvegna reka hann í Sjúrðaríðina, og har letur hann lív. Sjúrður, morbróðir hansara, er vitni til hesa syrgiligu hending, men hann meiri fegnast enn nakað annað, tí nú sær hann møguleika at leggja afturat ognini, og tað er heilt greitt, at við hesum enda fær Sunneva at enda hevnd. Songjarliggjandi fær hon boðini, og áðrenn hon gevur upp ónd, reisir hon seg í songini og sigur: "Ja, tað visti eg altíð, at hevndin mátti koma. Svíkjarin hevur ikki betur uppiborið." Soleiðis doyr Jógvansstovuættin út, og frælsisstreymurin fær eitt skot fyri bógvin. Eingin ivi er, at Bábelstornið gevur trongskygni og óreglusemi, sum Gunnar millum annað umboðar, saman við ættarbregi og manglandi fatan og virðing millum danir og føroyingar, skyldina fyri, at stórfingnu frælsisstreymarnir, sum gamli Jógvan droymdi, fáa eitt skot fyri bógvin. Bábelstornið hevur í einum tjóðardiskursi sett á dagskrá teir trupulleikar, sum leikaðu hart á í føroyskum ideologiskum tjóðskaparstríði. Og hon er ein virðismikil vara, bæði sum grundarsteinur undir føroyskum bókmentum, men eisini undir føroyskum tjóðskapi. Tí við henni fekk føroyskur tjóðskapur eitt fiktivt kjakforum, og teir mótsetningar, konfliktir og trupulleikar, sum hon umrøður, eru framvegis við sítt besta lív í kjakinum um føroyskan tjóðskap.